Symbol ko eḷap ainikier, ñāān kein, bikūri, eḷap ainikier, im tōl armej rein an. Koṃwin nōbar Irooj, koṃ men otemjej ewōr aer menono, ren nōbar Jeova. Koṃwin nōbar Irooj. Jen leḷọk juon kabbokbok. Amen, hallelujah. Aolep ro ewōr aer menono, nōbar Jeova. Im ewōr jet ewōr aer menono ilo aolepen raelepen rainin. Amen. Ekwe jen jutak im nōbar e. Kōnke Baibōḷ ko rej ba, ejjab ña ej ba. Baibōḷ ko rej ba, ewōr aṃ menono, jen nōbar e. Im kwōjeḷā ñe jej nōbar Anij, Anij ej ṃōṇōṇō. Im ej wōtlọk kōjeraaṃṃan. Ekwe jejeḷā ke ilo aelōñ ko ad ñe ej itok irooj ro ad aolep im ḷak jutak. Ekwe eḷapḷọk jān Anij in. Ej Anij ioon anij otemjej. Ej Kiiñ ioon kiiñ otemjej. Ej Irooj ioon irooj otemjej. Im ej Kajoor ioon kajoor otemjej. Music, koṃṃool. Wōnṃaanḷọk im tōl armej rein an Anij. Music. Jen bar leḷọk juon kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Hallelujah. Jab meḷọkḷọk men in ba Anij ej ṃōṇōṇō ippān ro rej nōbar e. Anij eobrak kōn Joseph tūriaṃo kake, ak Anij eobrak kōn kaṃo. Jej jab kōṇaan bwe Anij en kaṃo. Bwe ñe Anij ekaṃo, jaar lo wōt ilo tōre eo me ear waḷọk ilo ibwijleplep eo. Armej ro raar ṃōk in kūr ñan e im kūr ñan e, ear ba, armej rein rekapiliia im epen būrueir. Ekwe Anij ej lo būruod. Music. Kaḷap ainikien kōjañjañ kaṇe music im tōl armej rein an ñan aiboojoj eo an. juon kabbokbok eḷap. Amen, hallelujah. Ewōr jete kōṇaan bwe en nōbar Irooj, en ba amen. Amen, hallelujah. Music. Amen, hallelujah. Jeban leḷọk kabbokbok. Ewōr jete kōṇaan bwe en nōbar Irooj, ba amen. Amen. Inaaj bar kajiṃwe music bwe en bar tōl kōj ilo juon al in nōbar. Amen, hallelujah. Ekwe ṃokta jān ad naaj jijet, bar kajiṃwe music bwe en tōl kōj ilo juon al ilo ad naaj itok ñan jikin ñan jikin. Iọkwe iọkwe doon. Kōkāāl jemdoon kein ad ippān doon, āinwōt juon raan ekāāl. Amen, hallelujah. eṃṃan. Anij ej eṃṃan, Anij ej, ban jabōn ebar e. Ban jabōn ebar e. Ban jabōn ebar e. Elukkuun eṃṃan. O Anij eṃṃan. O Anij eṃṃan. Anij ej eṃṃan, Anij ej, ban jabōn ebar e. Ban jabōn ebar e. Ban jabōn ebar e. Elukkuun eṃṃan. Pukot e mour e aō. Elōñtak eō jān jerọwiwi, ban jabōn ebar e. Ban jabōn ebar e. Ban jabōn ebar e. Elukkuun eṃṃan. Ebar e, ban jabōn ebar e, elukkuun eṃṃan. Ban jabōn ebar e, ban jabōn ebar e, elukkuun eṃṃan. Eṃṃan. Anij eṃṃan. Anij ej eṃṃan, Anij ej, ban jabōn ebar e. Ban jabōn ebar e. Ban jabōn ebar e. Elukkuun eṃṃan. Ban jabōn ebar e. Ban jabōn ebar e. Ban jabōn ebar e. Elukkuun eṃṃan. O Anij eṃṃan. Ban jabōn ebar e. Ban jabōn ebar e. Ban jabōn ebar e. Elukkuun eṃṃan. Jen leḷọk juon kabbokbok eḷap ñan Irooj. Amen. Hallelujah. Kwōmaroñ jijet. Ekwe jej itok kiiō ñan eddo ko ad, meñe iban kōtḷọk iien in bwe kōj jen bōk kuṇaad, kwaḷọk ainikien ak ñe ewōr juon eddo ak aikuj ak nañinmej, kwaar deḷọñ tok ilo jikin kabuñ in, jemaroñ ke leḷọk juon kakōḷḷe ñan Irooj ilo ad kajutak tuanbwij maroñ in peid. Jejeḷā ke juon Anij eo me ṃokta jān an ej kar kwaḷọk tok ad jeḷā. Ak kōn an Anij eṃṃan im ad tōmak bwe ewōr juon ad Anij emour, jemaroñ peran ilo ad kwaḷọk aikuj kein ad itok ṃaan mejān. Kūr ñan e kōn eddo kein im barāinwōt kōn nañinmej kein ilo ānbwinnid. Ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk im jar kōn eddo kein kab aikuj kein ad ilo ad kar kajutak peid, jenaaj al 255, Jisōs tōl eō bwe in jab jeor jān iaḷ eo eṃṃan. Jisōs tōl eō bwe in jab jeor jān iaḷ eo eṃṃan. Eṃṃan wōt aō mour ñe ij pād wōt ilo iọkwe aō. Tōl eō Jisōs bwe in jab jeor jān iaḷ. Tōl eō ñan jikin eṃṃan. Tōl eō aolep aō iaḷ. Jisōs ña ij ko ñan kwe. Ñe būruōm ej waḷọktok, eṃṃan wōt aō mour kwe. Kōjepḷaak im jipañ eō. Tōl eō Jisōs, bwe in jab jeer jān ia. Tōl eō ñan jikin eṃṃan. Tōl eō aolep aō ia. Innām Jisōs kwōn tōl eō. Ṃae iien ej jeṃḷọk mour. Tōl eō ñan jikin eṃṃan. Ijo naaj ejjeḷọk jar. Tōl eō Jisōs, bwe in jab jeer jān ia. Tōl eō ñan jikin eṃṃan. Tōl eō aolep aō ia. Ilo ad itok kiiō bwe jen depḷọk iṃaan tūroon in jouj an Irooj. Jej kaṃṃoolol bwe rikaki rein jemed reḷap ilo state in an Hawaii, rej itok jān Maui. Rej pād in meto kab eo karijeraṇ. Rej pād ippād. Im inaaj kajjitōk ippān kōrā in rikaki in jined bwe en, Rostina, bwe en wōnṃaantak depḷọk iṃaan tūroon in jouj an Anij ñan aolepen eddo kein kab aikuj kein ad ilo būruod. Ilo ad kar kajutak juon kakōḷḷe ñan Irooj im ej lo aikuj kein ilo būruod kajjojo. Inaaj kūrtok bwe en wōnṃaanḷọk im depḷọk iṃaan tūroon in jouj an Anij kōn aolepen eddo kein. Ṃool tata. Ekwe jouj im pād ie, eṃṃan jouj jillọk ippān doon ilo ad kautiej Anij. Jen jillọk bōrad im kiil mejed. Ilo wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo jọteen in kōn men in aikuj ko rekar pād ilo būruod, rej pād ilo būruod, ko jekar kotak ilo juon kakōḷḷe. Jouj jar. Kōmij kaiboojoj eok Anij Jemem ilañ ilo ālikinḷọk raelep in rainin, juon iien eṃṃan kōmij koba ippān doon ilo ejjeḷọk katmāne. Ak Anij ilo jouj eo aṃ kōm maroñ in koba ippān doon. Kaṃṃoolol eok kōn juon boñōn emootḷọk kōm ar kiki kab jajeḷọk jān kwōj karuj-ḷọktok kōm jān ioon kiniem. Ilo juon jerkan Sunday eṃṃan kab aiboojoj bwe kōmin koba ippān doon āinwōt in. Ñan lelōñḷọk utiej im aiboojoj im nōbar im wūjtak ñan kwe wōt Anij ilo tūroon in jouj eo aṃ. Kiiō kōmij itok kaalikkar ṃool in ke kōm armej kanniōk im bōtōktōk, kōmij aikuji kakāāl eo aṃ. Bōtōktōk eo eaorōk bwe en kabbutūt mour kein am bwe kōmin erreo im kwōjarjar maroñ in itok iṃaan mejaṃ ilo ālikin raelep in rainin. Jema ilañ ilo awa in kwōj reitok jān tūroon eo aṃ, ededeḷọk aṃ jeḷā aolepen aikuj ban ko an būruōm. Men in wōt kōmij itok im kile kōm āinwōt ri-atartar ippaṃ. Armej kanniōk im bōtōktōk, kōmij kile ṃool in ñe kwōjako Anij im kōm jekdọọn ilo mour. Kōmij reiwōj ñan eok bar juon alen im kaṃṃoolol eok kōn kajjojo armej rein rekar kobatok. Elōñ nañinmej, elōñ wāween ko kōmij jitōñaki ilo mour ko am. Men in wōt kōmij itok ñan eok ilo kaṃṃoolol āinwōt naan ko aṃ jiroñ kōm bwe kōmin lewōj utiej im nōbar eḷaptata ainikien kaṃṃoolol ñan kwe Anij ilo tūroon in jouj eo aṃ. Im koṃṃool kōn aolepen pā ko raar jutak ilo juon kakōḷḷe, kōn aolepen aikuj ko rej pād ilo būruōm. Koṃ kōmij jab maroñ in kōmeḷeḷeiki, Anij kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kwōj katakin kōm ilo naan ko aṃ bwe būruōm ej keelwaan ñan eok ilo am itok iien otemjej kōn aikuj im ban ko an būruōm. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar Kōnke jen jinoin am kobatok kōm maroñ in eñjake am pād ibwiljin. Kaṃṃoolol eok kōn armej rein rej kobatok. Kaṃṃoolol eok kōn kajjojo iaam. Rein rej pād ro rekar jab kobatok barāinwōt. Kōmij lewōj awa in kab mejatoto in bwe Anij kwōn bar juon alen popook kōm. Bwe ilo am pād ijin kōmin jab itok āinwōt jet men in joortak ko me ejjeḷọk aer mour ak kōmin itok ilo am jeḷā ṃool in kwe eo kwōj bōk utiej, nōbar kab aiboojoj im wūjtak jān kōm armej ro nejim. Kōmij itok ñan eok ilo awa in im kwaḷọk am kile eok. Kwaḷọk am kōttāik mour ko am make iṃaan tūroon in jouj eo aṃ. Jeḷā ke Anij ñe en kar jab kōn jouj eo aṃ im kōm ban kar pād ijin. Koṃṃool kōn men otemjej, naan ko am make rej katakin kōm bwe ejjeḷọk juon emaroñ in kaitokḷọk an mour ilo juon mọkjōn pā ak Anij kōmij kaṃṃoolol kōn ke kwe eo kwōj kaitokḷọk am mour. Kōjeraaṃṃan būruōm, eḷaññe ewōr inepata, eḷaññe ewōr wāween ko kōmij jitōṇak im kōm ar itok kaki jān kapijuknen ko am. Anij ilo awa in kwōnaaj kōrōḷọk kōm ilo etan Jisōs. Jetōb Kwōjarjar ej aṃ iien in im jabdewōt naan ko kōm naaj roñjake ilo am naaj ri kōnono in bōktok ñan kōm Irooj, ren itok im ren jokwe ilo būruōm, ren katakin kōm bwe kōmin jeḷā ṃool in ke eñin men eo ej kōṃṃan bwe mour ko am ren romaakḷọk ilo an naan eo itok im jokwe ilo mour ko am. Jar kōn an juon Irooj ekar kobatok im ej aikuj eok Jisōs. Ij jar bwe kwōnaaj tōl tok āinwōt aṃ kar tōl tok kōm ñan lọmọọr eo aṃ. Kōjeraaṃṃan aolep, kōjeraaṃṃan aikuj ko an būruōm. Jān awa in ñan jeṃḷọkin iien service in am, Irooj kōmin pād iuṃwin anointing im kōjeraaṃṃan eo aṃ. Ilo wōt etan Jisōs āindein kōmij jar. Koṃṃool wōt. Im jen leḷọk eḷap ainikien kabbokbok ñan Anij. Amen. Ekwe, ewōr jete tōmak ke kajjitōk eo an kab eddo an rej pād iṃaan tūroon in jouj eo an, en ba amen. Jej kaṃṃoolol Anij in ad emour. Ekwe, ñe elōñ choir, jenaaj itok kiiō ñan ad ain joortak kab juon ṃōttan joñoul ko ad. Aolepen men kein rej itok jān naan ko an Anij. Ilo ad kōṃṃane juon ṃōttan joñoul kab joortak ko ilo an kar ri jeje jān bok in Malakai ej kōnono. Aolepen men kein Anij in ej jiroñ armej ro an bwe ren kōṃṃani. Im ta ej waḷọk, ej ba ej kōpeḷḷọk wūntō in lañ, lutōk kōjeraaṃṃan ioodwōj. Jen jab jaje, a jen kaṃṃoolole. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Ilo an naaj choir in wōnṃaanḷọk wōt, CRA nejid. Bar kajjitōk ippān aolep ro elōñ nejier ri ṃṃan ded. Im kwōj lo ke ejjeḷọk ijeṇ ej etal ñan katak naan in Irooj. Juon in jikin ñan kaddekḷọk im kōṃṃan bwe kwōn proud kake ilo an obrak kōn naan in Irooj. Ilo katak choir kab ilo aer ippān doon kōn naan in Irooj ilo aolep Friday otemjej im iien kein aer ippān doon. Ṃokta jān an naaj choir in wōnṃaanḷọk wōt, inaaj kajjitōk ippān Tōḷen bwe en kab aini aolep joortak kein adwōj, koṃ naaj jijet wōt im enaaj aini ilo an bōktok bōktak basket in. Ṃaḷọk im kōjeraaṃṃan basket. Koṃṃool. Ij bar kautiej Anij ilo jibboñ. Ke jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn men in joortak kein, men in kōjeraaṃṃan kein. Bar juon alen Jemem ilañ, kaṃṃoolol eok ilo ālikin raelepen rainin. Kaṃṃoolol eok kōn iọkwe eo aṃ bwe kwaar pād ippem ilo am mour ṃaantak jān jinoin ñan kiiō Anij. Kōm bar itok kiiō ñan am pād iṃaan mejaṃ im kautiej eok. Lewōj am nōbar eok im kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn rikaki rein aṃ me kwōj kar kōjeraaṃṃan kōm kaki. En ḷōmṇak aṃ leḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ko reṃṃan bwe ren tōl kōm ilo mour in jetōb im mour ñan eok ilo raan kein āliktata. O Anij Jemem ilañ, ṃokta jān am itok ñan men in joortak kein, kōm kōṇaan ajiwaj bwe kwōn letok jeḷāḷọkjeṇ ñan am kōjerbali. Letok aṃ kajoor im maroñ an kōm bwe kōm tōl kōm ilo am kōjerbal im kaḷapḷọk eklejia in aṃ Irooj. Kōjeraaṃṃan pā otemjej, pā ko me remaroñ, pā ko rejjab maroñ. Kōjeraaṃṃan er, āinwōt leḷọk ñan er aikuj ko aer, O Irooj. Ioon er kōn men kein otemjej. Irooj, āindein bar aje wōt juon alen. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt, amen. Juon ro. Ñe, ḷe juon iọkwe in raelep ñan aolep. Choir in wōnṃaanḷọk wōt im al im kaiboojoj Anij ilo ālikin raelepen rainin kōn juon al title in, Ij Lo an Raan eo Epaaktok. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj, jouj im keememej wōt choir ilo jar ko am. Jen bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Amen, hallelujah. Kōjatdikdik. Āinwōt an kakōḷkōḷ ko waḷọk, im ej aer waḷọk. Okay. Jej aikuj in pojak. Jej jab jeḷā ñāāt eo. Ak men eo eṃṃantata in, jej aikuj in kōjparok mour kein ad im pojak ñan jepḷaaktok an kein karuo. Okay, jeḷā bar juon naan in bar tōl kōj. Jeḷā ke aolep im kwōjarjar in roñjake ṃōñā in raelep eo ad wōj ilo ālikin raelepen rainin. Ak ṃokta jān an naaj roñjake, inaaj leḷọk kiiō ñan Pastor Ryan bwe en wōnṃaanḷọk im bōk jān ijin. Im wōnṃaanḷọk. Jen leḷọk juon kabbokbok eḷap. Ñan letok wōj. Ñan letok wōj. Kōj emaroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj ilo ālikin rainin. Ñan kaṃṃoolol Anij ṃoktata kōn mour im ājmour. Kein karuo kaṃṃoolol Pastor Glenn kōn juon tōl eṃṃan. Jeḷā ke jekar eñjake an bar Irooj lotok kōj im kōjeraaṃṃan kōj. Āinwōt an naan ko an ba, ijo ruo im jilu rej kweilọk ilo etan, ej pād ioḷapād. Amen. Im kōj wōj ri jeraaṃṃan bwe jej maroñ in bar itok im kobatok ilowaan ṃōn Irooj. Eñin ijo me Devid ear ba, iar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan eō, jen ilọk ñan ṃōn Jeova. Amen. Im ñe kwaar kāālōt bwe kwōn itok ñan jikin jar, kwōjeraaṃṃan. Amen. Ijeḷā ke elōñ men ko jenaaj kar bar kōṇaan pād ie, iien ko jenaaj kar kōṇaan joḷọk iien ko ad ie, ak kwaar kāālōt bwe kwōn itok ñan jikin jar. Im jabdewōt eo ej kāālōt bwe en ilọk ñan jikin jar, ejeraaṃṃan. Amen. Ewōr jet ej tōmak men in ba amen? Ekwe kōj emaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ekwe, ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im introduce ri kwaḷọk in ad ilo rainin. Ikōṇaan bōk iien in eṃṃan ṃoktata ilo etan eklejia in ṃōttami ilo Hilo in, Full Gospel Church, kōn ami kar kobatok im ṃōttam. Āinwōt ad jeḷā ke juon in iien eḷap im aorōk ñan family kein kajjojo. Ḷaptata ñan family in an Michael kab Arojina, an likao in nejierro. Kōn ajri in jibwier, ej pojak in kōṃṃane juon iien eaorōk. Im ilo etan aolepen armej rein ṃōttami ilo eklejia in, kobaḷọk ippān board eo, im eḷaptata General Council eo aṃ ilo Marshall Island, im rikaki ro reḷap rej tōl kōm wōj ilo jerbal in, kōm kōṇaan lewōj am wōj naan in karuwainene tok koṃ. Ijeḷā ke ejjab juon jikin eo me eḷap ñan ad wōj pād ie, ak mekarta koṃ iọkwe kobbobtok ilowaan ṃwiin. Etan an ri aōtōr ro ba kobbobok in jate eṃṃan. Im koṃeañ eṃṃool kōn ami mekarta edik ijin, koṃeañ naaj kar ilọk jān ijin bwe edik ak koṃij ṃōṇōṇō in pād ie. Kōn men in, ñe jemaroñ ri eklejia kab ro ṃōttan ri eklejia, letok elōñ kabbokbok im karuwainene tok aolepen rein ilo family kein, side kein jiṃor, ilo aer itok im kobatok ilo iien in im tōmak kōn ta in me epād ilo naan in Irooj. Inaaj kōtḷọk bwe rikaki in en kab itok im kōmeḷeḷeik iien in im wāween iien in bwe ekkar ḷọk im ejejjetḷọk. Bar juon alen ilo etan eklejia in im aolepen armej rein ṃōttami ilo eklejia in, family kein, koṃeañ eṃṃool kōn amiañ kar kāālōt ijin bwe kōmin osi ñan koṃ im kōṃṃane bwe en juon jikin eo me eṃṃan ñan ad wōj itok im kabuñ im eḷaptata kautiej Anij. Āinwōt ke eñin wūn eo eḷaptata jej itok ñan ṃōn Irooj kake bwe jen kabuñ im lelōñḷọk etan Anij eo ad. Amen. Jekdọọn kwōj itok jān ia, ak ñe kwōj tōmak ilo Anij, ekwe kwōjeraaṃṃan. Im eñin Anij eo jej kabuñ ñan e. Amen. Amen. Āinwōt koṃeañ ejjab ba amen. Amen. Ekwe kōj emaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj ilo iien in. Ekwe, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kiiō introduce ri kwaḷọk in. Jemād wōj ilo iien in, āinwōt ededeḷọk an rikaki in, jemād juon kar mention e jidik, ak inaaj itok bwe in lukkuun clear e bwe jet iaami wōj ilo family kein rekar kobatok jān ijoko rettoḷọk kab ijoko repaak, im bwe en eṃṃan ami wōj jeḷā naaj kajjien. Reverend Matthew Debo, im kōrā eo ippān Rostina Debo, erro kar itok jān eklejia eo juon ṃōttad ilo Full Gospel ilo Maui. Im itok eo aerro ñan ijin ñan wūn in bwe ren eọroñ kūr in an family in. Im ikōṇaan kaṃṃoolol erro kōn aerro kar ṃōṇōṇō in itok im kōjekdọọn iien ko aerro raorōk ippān eklejia eo, bwe ren roñjake kūr in an family in. Ilo etan aolepen rein rikaki, kwōlukkuun eṃṃool tata. Im ij kaṃṃoolol bwe erro kar jab make iaerro, erro kar itok ippān assistant eo an, im kōrā eo ippān barāinwōt. Imaroñ kajjitōk ippāer men, bwe ren jouj im jutak family in an rikaki in kab family in an Bampa Smith, kab kōrā eo ippān ñe remaroñ jutak, ñe jen leḷọk bwijin karuwainene tok ñan er. Kōj emaroñ ke letok bwijin kabbokbok im karuwainene er? Koṃeañ eṃṃool tata. Ekwe rikaki in, ejjab juon eo me ekammijkiki, elukkuun kaitoktok limo an kwaḷọk. Im ijeḷā ke ekijoor in kwaḷọk, ak ewōr juon men ij aikuj kōṃṃane ṃoktata im ikōṇaan kōtḷọk bwe en ḷap iien kaṇe, bwe en itok im kōṃṃane jān ijin im wōnṃaanḷọk. Rikaki, bar juon alen koṃṃool tata, im welcome to ilo bar juon alen im aṃ jān ijin im wōnṃaanḷọk anemkwōj. Ñe kuṇaan kwaḷọk ṃaanḷọk likḷọk aṃ ijin. Koṃṃool tata rikaki. Jemaroñ ke letok bwijin kabbokbok ñan e? Koṃṃool tata rikaki. Iọkwe ñan aolep ṃoktata ilo jọteen in ilo rainin. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im naaj kōṃṃan jabdewōt ilo iien in, ekwe ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kwaḷọk amjeañ rein jān Maui, kaṃṃoolol Anij kōn mour kein amjeañ bwe kōmjeañ maroñ in kobatok ippemi im ṃōttami ilo iien service in. Naan kobaḷọk wōt ilo naan in kile kab kautiej ko an rikaki in adwōj ilo Hilo, ilo aō kile ri-tōl ro an eklejia kein. Im barāinwōt rikaki ro jet ṃōtta ilo kajjojo local church ko, barāinwōt ro karijeraaer. Im ikōṇaan barāinwōt kile rikaki in, ej tōl eklejia in kab kōrā in ippān, kaṃṃoolol Anij kōn mour kein aerro. Barāinwōt rikaki Glenn eo me ej jerbal ippāerro, kōrā in rikaki Ṃail in. Im tikōn rein ro karijeraaer. Rūtto rein rej pād lubwiljid ilo iien in. Im aolep ro rekar kobatok ilo jọteen in ilo rainin. Ñe ewōr ṃōttan irooj kab lerooj ro ad ilo iien in, ekwe ikōṇaan barāinwōt kile koṃ, lewōj juon naan in iọkiọkwe jān aelōñ in Maui. Im kaṃṃoolol Anij bwe ej eṃṃan wōt aer mour ilo aelōñ eo. Rebūroṃōj bwe kōmro itok jān er ak eñin jerbal eo, kaṃṃoolol Anij bwe jej maroñ in ioon doon ilo jọteen in ilo rainin. Im ij tōmak ke ewōr juon naan Irooj ej pojak in jiroñ kōj ilo ālikin raelepen rainin. Im jejeḷā ke juon in iien āinwōt jej ar kobatok, kuktok ijin im ajil ijin ñan ad itok bwe jen kaṃṃoolol kōn ajri in nejid jibwid im jatid im kadkad ko aerḷọk wōt. Im eḷap aō kaṃṃoolol family in bar juon alen. Naan kōmmejeḷọk naan in kaṃṃoolol kein an rikaki in adwōj ilo in kōn kāālōt in an family in. Eḷap ad būroṃōj bwe rainin elōñ ajri ro jijer im jemāer rej jab kaṃṃoolol kake er. Kōnke rej kwaḷọk meḷeḷein ke jej itōn aje ñan wōn bwe Anij en taik er, etke jej itōn ajeḷọk ñan Anij. Ekwe ij aje bajjek. Ak ñe baj ña eo, ij ajeḷọk bwe Anij en kōjeraaṃṃane. Ij ajeḷọk ilo kaṃṃoolol. Bōlen er kōn meḷeḷe ko aer. Ak kaṃṃoolol Anij bwe kōnke aolepen meḷeḷe kein ke, meḷeḷe kein rej itok jān naan in Irooj im jej naaj lale ippān doon ṃokta jān an naaj kōṃṃane iien in. Im ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk wōt, ewōr juon theme jidikdik epojak ñan al ñan kōj ilo jọteen in kōn juon al eo me ej ṃōttan wōt naaj iien in an ajri in jej kobatok ñan adwōj kaṃṃoolol kake. Im al in ej kōnono kōn mour kein ad āinwōt juon wa eo me ej jerak ilo meto in. Im jej jeḷā ke elōñ ḷañ ko jej iiooni ilo adwōj jerakrōk ilo meto in. Im jej kallimjek ajri in āinwōt juon wa eo rej jino jeke im ḷōmḷōme im pojak in kōttoḷọk e bwe en etal ilo ṃaḷo in. Kwōlo ke ñe enaaj bōd ad jekjek bwe kōnke ewōr ijo kuṇaad ilo jerbal in jekjek in. Aet, Anij eo ej ḷōmḷōm er ñan kōṇaan eo an im pepe eo an. Ak ewōr ijo kuṇaan peran ro ilo aer ṃōttan wōt jekjek in an wa in. Eḷaññe enaaj bōd ad jekeer ke, wa in emaroñ ettōr im ruṃḷọk. Kōnke jejjab kōṃṃane ijo kuṇaad. Im al in ej ṃōttan wōt, āinwōt aō ba iien in, āinwōt juon iien eḷap im aorōk ñan kōj kajjojo, eḷaptata family kein rekar kobaik kōj ilo jọteen in rainin. Kōn men in inaaj kajjitōk ippān team jidikdik eo im family in an rikaki in rekar ṃōṇōṇō in kobatok ilo team jidikdik in. Kōn juon al eo me jej pojak in roñjake ippān doon. Im ñe imaroñ in kajjitōk ippān Bruno bwe en itok ñan kōjañjañe. Ijaje eo ledik ro rekar kobatok ak bōlen rej pād ippān kūtnuuj ro. Meñe ta, kōmeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im al ippān doon. Aikuj itok kōrā in rikaki bwe ijjab kōjepel erro, erro en jutak iturin doon. Kōmeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im al juon al, inaaj kōtḷọk bwe ri kōjañjañ in en kōmeḷeḷeik title in al in. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt Bruno. Koṃṃool. Jouj maroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs ṃōk. Ewōr jet rej pād wōt ippa ilo jota in ḷọk rainin, remaroñ ke ba amen? Ekwe bar juon alen, eḷap aō kaṃṃoolol Anij ilo iien in kōnke imaroñ in bōk kuṇaō ilo jota in ḷọk rainin. Kaṃṃoolol rikaki in an eklejia in kōn invitation in eṃṃan bwe in maroñ in ṃōttami ilo iien in eḷap im aorōk ñan kōj kajjojo, eḷaptata family kein kōn ajri in jibudwōj, nejidwōj kab jatidwōj, kadkad ko aerḷọk wōt. Kaṃṃoolol ñan ṃaṃa im baba eo an kab būbū im jiṃṃa ro an ilo side kein ruo kab aolepen nukun kein. Ekwe ijeḷā ke kōj lukkuun pojak kiiō in roñjake būruon Anij ilo ālikin raelepen ḷọk rainin. Im ñe ewōr juon Baibōḷ ippaṃ, ikōṇaan bwe kwōn leḷọk ippa ñan 10 jebta in Gospel Mark. Ijeṇe me katak ṇe adeañ enaaj itok. Āinwōt aō ba, ewōr jet meḷeḷe ko ikōṇaan bwe kōjeañ en katak ippān doon bwe jen meḷeḷe kake iien in. Āinwōt elōñ iien jej roñjake ke, o, jej etal bwe ajri eṇ en peptaij. Ak lukkuun ṃool eo ejjab peptaij men in. Ñe ajri in enaaj kar peptaij innām enaaj kar maḷoñ. Kōnke meḷeḷein naan ṇe peptaij ej ruṃḷọk iuṃwin dān. Ak jej itok bwe jen aje ajri in. Im āinwōt aō ba, ilo meḷeḷe kein, jouj jenaaj koba ippān doon kaki ilo jota in ḷọk rainin, ij tōmak rebwe ñan adwōj naaj kōmeḷeḷeik doon kōn ta in me jej pojak in kōṃṃane ilo jota in rainin. Ijoke ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im bōktok naan jidikdik in ilo iien in, jouj maroñ ke jillọk ippān doon im inaaj jar. Jouj im jar kake ilo aō wōnṃaanḷọk wōt im naaj tilmaake būruon Anij ñan kōj ilo jota in. Jen jar. Jeova Anij ḷapḷap, Jemam eo ilañ, eo Jemān am ri tōl kab ri lọmọọr Jisōs Kraist. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon jota in eṃṃan eo kōm pojak ippān doon ñan am roñjake ainikieṃ. Im ṃokta wōt jān am wōnṃaanḷọk im ruje bread in mour ippān doon, Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok. Kwe eo kwōnaaj itok bwe kwōn rikaki ñan kōm, kwe eo kwōnaaj itok bwe kwōn naajdik kōm. Armej rein aṃ repojak ioon tebōḷ in ñan am koba ippān doon, ṃōṇōṇō kake ta eo kwōj pojak in jiroñ kōm ilo jota in ḷọk rainin. Jouj im tōl kōm ilo am wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in. Karijeraṃ ej aikuj eok āinwōt juon eo ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo e. Ak ij jar kōn tōl kab kapit an Jetōb Kwōjarjar bwe ilo aō kōnono, Anij Jetōb kwōnaaj kakememej eō ta ko kwōkar katakin eō ilo iien ko rej mootḷọk. Bar juon alen, aje wōj kōm kajjojo jān lik ñan ṃaan. Ilo etan Kraist Jisōs āindein ij jar. Koṃṃool wōt. Amen. Gospel Mark, 10 jebta. Ikōṇaan bwe kōjeañ en lale ippān doon ilo 13 kab 14 eoon. Ilo Baibōḷ naan in Irooj ej record e ruo iien ko me Jisōs ekar illu. Juon, ej iien eo me rekar wiakake ilo tempeḷ. Ear juon men in an kar Irooj Jisōs rup būruon kōn ta kein ekar waḷọk ilowaan tempeḷ eo an Anij. Ijellọkin bwe ren kōṃṃan bwe tempeḷ eo en juon jikin jar, rekar kōṃṃane bwe en juon jikin aerooj wiakake im kōbōjāt ilowaan tempeḷ eo an Anij. Im kaṃṃoolol Anij, Jisōs make eba, naaj likūt ṃweo, ak naaj likūt etan ṃweo iṃōn jar. Im jouj jeḷā ke eñin kōṇaan eo an Anij. Ilo an kar Jisōs kalimjek kar ta kein rekar waḷọk im bōk jikier ilo tōre in. Ak ewōr juon men ikōṇaan bwe kōjeañ en lale ijeṇe im ej waḷọk ilo tōre in āinwōt aō ba, ewōr ruo iien ko Jisōs ear illu im ej record ilo naan in Irooj. Im juon iaan iien kein eñin kōjeañ ej lale ijin. Im kōjeañ ej itok wōt bwe kōjeañ en lale aorōkin iien in jouj jaar kobatok ñan e. Ilo 13 eoon ej ba, im rej āñintok ñan ippān ajri reddik bwe en uññūr er. Im rikaḷoran rej kauwe ro raar āñintok er, meḷeḷein rej kauwe ro jineer im jemāer. Ak ke Jisōs ej loe, ta ṇe ej ba ijeṇe, ej ba, eḷap an illu. Im wanlaḷḷọk wōt ej ba, im eba ñan er, koṃwin likūt ajri raṇ bwe ren itok ñan ippa, koṃwin jab bōbraik er, bwe ro aer wōt aer aelōñ in Anij. Ijaje wāween aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kōn eoon kein ilo jọteen in ḷọk rainin. Ak jọteen in rainin ikōṇaan kōnono kōn unin kōnono in, aorōkin ajri ro nejid. Ewōr jete relukkuun iọkwe ajri ro nejier, remaroñ ke ba amen? Kaṃṃoolol Irooj. Kwōlo ke joñan aer aorōk ej kaalikkar ijeṇe. Jisōs ekar illu kōn an rikaḷoor rein rikaḷooran bōbraik er jān aer itok ñan ippān. Im ewōr jet wāween ko ikōṇaan bwe kōjeañ en lale ippān doon. Rej itok wōt iuṃwin naan in aorōkin ajri ro nejid. Ijeḷā ke jet iien ke kōj parent ro ke jej jab kōḷmānḷọkjeṇ kōn wāween ad, āinwōt aō kar ba ṃoktaḷọk. Jej āinwōt jet ro me rej bōk ṃōttan kuṇaer ilo jekjek wa in bwe ajri rein nejid en eṃṃan aer ak mour ilo mour in. En eṃṃan aer jerak ilo mour in. Reḷak rūttoḷọk, remaroñ in etal ilo ṃaḷo in. Ilo ṃaḷo in eju im pen. Ak kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in ḷọk rainin. Āinwōt aō ba, ewōr jet wāween ko ikōṇaan bwe kōjeañ en lale kab kalimjek ippān doon iuṃwin wōt naan in aorōkin ajri ro nejid. Men eo kein kajuon, ajri ro nejid raorōk bwe kōnke rej letok in Anij. Jete rej tōmak men in ke ajri ro rej letok in Anij? Kwōlo ke jet iien ej bōd ad tōmak im ba, emetke ajri eo ekar waḷọktok ak ekar ejaaktok ilo wāween eo. Elōñ wāween ko rej waḷọk im bōk jikier im jej lo im rej waḷọk rainin. Emaroñ in itok ilo āinjuon im āinjuon ad kalimjeke ilo wāween an ḷeọdetok laḷ in. Ak jab meḷọkḷọk men in bwe aolep men rej itok, rej itok ekkar ñan plan kab karōk eo an Anij. Ejjeḷọk juon emeḷeḷe kake. Rainin jemaroñ in kalimjeke im ba āinwōt armej eo iien eḷak kar ḷeọdetok laḷ in ekar āinjuon. Ak ejjeḷọk lale. Ekwe joñan an eṃṃan an iọkwe Anij. Joñan an eṃṃan an jerbal ñan Anij. Joñan an eḷap an iọkwe Anij. Ekwe kōnke en kaalikkar kōn kajoor im ṃōṇōṇō an Anij. Āinwōt aō ba, kajjojo armej rej ḷeọdetok laḷ in, rej ḷeọdetok laḷ in kōn plan kab karōk eo an Anij. Kwōlo ke ejjab jidikḷọk bwe kwōn pād ijeṇe kwōj pād ie rainin. Kwōj tōmak ke men in? Jet iien jej kalimjek mour kein ad im ba ejjeḷọk tokjān. Ak ewōr tokjān. Kōnke ewōr an Anij plan ñan eok. Juon armej eban jeḷā kōn plan eo Anij, plan eo an Anij kab pepe an Anij, eḷaññe e make eban itok ñan Anij. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Aorōkin ajri ro nejid, kein kajuon, raorōk kōnke ej letok in Anij. Ejjab bar letok in juon. Anij eo ekar letok ajri ro nejid. Amen. 127 Sam. Jouj im lale ippa ilo 127 Sam. Enaaj lōñ Sam ko kōjeañ naaj lale ippān doon. Ak eoon ko kōjeañ naaj lale ippān doon. Ñan bar juon alen kōmeramḷọk kōḷmānḷọkjeṇ kein ad kōn meḷeḷe in ke ajri ro nejid rej letok in Anij. 127 Sam im 3 eoon. Ej kwaḷọk naan kein ej ba, Lo ajri raṇ men in jolōt jān Jeova, im leel lọjien kōrā men in letok jān e. Eo joñan aer aorōk. Kwōlo ke rainin juon men in letok ko me jej bōki im accept-i jān ro jet. Ebajeet? Ekwe kōnke ej letok in Anij ḷapḷap. Anij in ileḷep eo. Anij eo kar kōṃanṃan lañ im laḷ. Anij eo kar kōṃanṃan kwe kab ña. Aorōk in ajri ro nejid. Im ejja ri jeje Sam in wōt. Ej jeje ilo 139 Sam, 13 loḷọk ñan 16 eoon. Jouj im roñjake. Ej kwaḷọk naan kein. Bwe ipeiū ear ippaṃ. Kwaar kalbubuk eō, meḷeḷein kwaar eik eō. Kwaar kalbubuk eō ke iar pād lọjien jinō. Ekwe joñan an Anij lukkuun kaorōk ajri rein nejid. Rej pād wōt lọjien jinō, jej jañin meḷeḷe kake eṃōj an jinō eiki im ḷōmṇōḷōme ñan kōṇaan kab pepe eo an. Eo joñan an aorōk. Amen. Wanlaḷọk wōt ej ba, inaaj kaṃṃoolol eok bwe aṃ kōṃanṃan eō men in lōḷñọñ in bwilōñ. Jerbal ko aṃ men in bwilōñ. Im men in aō ekanooj jeḷā kake. Kaṃṃoolol Irooj, jej mour ñan juon Anij eo eḷap. 15. Ṃōttan ānbwinnū rekajoor raar jab tileekek jān kwe, jān kwe. Āinwōt aō ba, e eo kar letok. Joñan an kar letok kōj, ej ba e eo kar eik kōj lọjien jined. Ñan lukkuun kaalikkar ke ekar jab letok wōt kōj, ak ekar kōṃanṃan kōj ilo lemāme eo an. Ṃokta jān ad kar ejaak lọjien jined, Anij ekar jeḷā kōj, Anij ekar kāālōt kōj, im ej ṃōjtak Anij ekar eik im ḷōmṇōḷōme kōj, im ḷak ṃōj ekar letok kōj, im kōjeraaṃṃan ṃaṃa im baba kōn ajri ro nejid. Jen ṃōk leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs ṃōk. Aiseia 44. Jouj im leḷọk ippa ñan bok in Aiseia 44 jebta. Im kōjeañ naaj lale ippān doon ilo 24 eoon. Ej ba, āindein Jeova aṃ Ri Lọmọọr, im eo ear ṇa wāween eok jān lọje, ej ba, ña Jeova eo ej kōṃanṃan men otemjej, eo ej make eḷḷọke lañ ko, eo ej eḷḷọke laḷ, wōn eo ej ippa? Eo ekar kōṃanṃan lañ im laḷ, aolep men ko ilaḷ kab ilañ, Anij ekar kōṃanṃane kōn ankilaan. Anij ear kōṃanṃane kōn kajoor eo an. Kaṃṃoolol Anij, include kwe kab ña. Ewōr jete rej ṃōṇōṇō ilo ālikin raelepen rainin? Kaṃṃoolol Irooj. Ewi joñan an aorōk ajri rein nejid? Kwōlo joñan an aorōk kōrā ro jinō. Kaṃṃoolol Anij kōn mour kein an kōrā rein jined. Jen ṃōk lale ta in ej waḷọk ilo Gospel John. 16 jebta in Gospel John. Im ijeḷā ke kōrā rein jined renaaj kaṃool ta in ij ba ilo jota in rainin. 16 jebta kab 21 eoon. Ej kwaḷọk naan kein, kōrā ke ej eñtaan ej ba ej būroṃōj bwe emetak awa eo an, ak ke ej ḷotak nejin, ejjab bar keememej eñtaan kōn lañlōñ bwe juon armej eḷotak ilo laḷ. Āindein ke kōrā ro pād ilo iien tariṇae ko, jej lukkuun būroṃōj bwe jemetak, āinwōt juon iien tariṇae eḷap. Jej eñtaan bwe iien tariṇae. Ḷak waḷọk juon men in jeraaṃṃan, jelañlōñ. Jemaroñ kaṃool ṃool in ilo mour an Anna. Juon eo ekar obrak kōn būroṃōj. Kōnke juon eo elōñ iaan kōrā ro rekar kajjirere kake. Ebajjeet, ekar ejjeḷọk ineen lọjien. Im juon men in kajjirere ippān kōrā ro ilo tōre ko. Kōnke tōmak eo aer ej eñin. Ñe ejjeḷọk ineen lọjien juon kōrā, rej ba, Irooj ekar kajeiki. Ej juon men in aer wōj kōṃṃan kōjak kake im kajjirere kake. Ak kwōlo ke ke Anij ekar leḷọk Samuel, ear lukkuun lañlōñ im ba, ejako aō būroṃōj. Amen. Joḷọk bōd bwe ebar būruon ro ak kaṃṃoolol Irooj, eban bōjrak arro wōnṃaanḷọk ilo service in. Aorōk in ajri ro nejid, jaar kōnono ṃoktata kake ke raorōk bwe kōnke rej letok in Anij. Im kein karuo, kwōlo ke joñan an aorōk ajri rein nejid, Jisōs make ekar kōjerbal er āinwōt juon waanjoñak. Āinwōt juon waanjoñak ñan karreilọk kōj ro rerūtto. Im jej lo ta in ekar waḷọk ilo jinoin bwebwenato in, an rikaḷoor rein bōbraik er. Im Jisōs ej kauwe er im ba, jab bōbraik er, kōtḷọk er bwe ren itok ñan ippa. Im ejjab men in wōt, ak ilo Gospel Matu, 18 jebta, kōjeañ lale wōt ippān doon. Kōjeañ naaj lale wōt eoon kaṇe 5 iṃaantata. 18 jebta in Gospel Matu, 1 laḷwaj ñan 5 eoon. Ej ba, ilo awa eo rikaḷoor raṇ raar itok ñan ippān Jisōs im ba, innām wōn eḷaptata ilo aelōñ in lañ? Jej lale ta ṇe ej waḷọk ijeṇe. Āinwōt eñin men eo ej waḷọk rainin ke aolep rekōṇaan pād ijo elōñ. Rekōṇaan pukot ṃaan. Im ekar waḷọk ippān rikaḷoor rein. Erro jaar kajjitōk doon kōn wōn eo eḷap im wōn eo enaaj tōl er im kain kajjitōk rot in, wōn eo eḷap iaer? Wōn eo eḷap an bōlen ta aorōkḷọk ippān Jisōs? Ilo kajjitōk in aer im jej lale ijin. Jej lale ta ṇe ej waḷọk ijeṇe. Ej ba, im Jisōs ej kūrtok juon ajri edik. Kwōlo ke ajri ṇe? Itok ṃōk, lijirok ak ḷajirok, itok ṃōk ijo. Kūrtok ajri jidikdik in. Kōnke en kōṃṃane juon waanjoñak ñan rikaḷoor rein, rikaḷoor raṇ. Ej ba, im Jisōs ej kūrtok juon ajri edik ñan ippān, im kajjitōk, ak kajutake ioḷapaer, joḷọk bōd, im ba, eṃool ij ba ñan koṃ, eḷaññe koṃ jab oktak im erom āinwōt ajri reddik, koṃ jāmin deḷọñ ilo aelōñ in lañ. Ej joñak kake ajri jidikdik in. Jemaroñ in kajjitōk im ba etke ajri jidikdik? Ekwe elōñ meḷeḷe ko jemaroñ in kar lale ippān doon. Āinwōt in, kein kajuon, kōnke rej jet ajri ro me rerreo. Rej kōjerbal naan ṇe ilo kajin pālle innocent. Ejjeḷọk ṇotaer im ejjeḷọk ruweḷọk wōt ñan jidik. Āinwōt jet ro reddik. Āinwōt adeañ kar lale ilo eoon in kōnono ro ej ba, ro āinwōt er, aer jolōt aelōñ in lañ. Ilo bar juon wāween, eḷaññe renaaj jako kiiō, ejjeḷọk aō pereḷọk wōt ñan jidik ke rej pād ippān ri kōṃanṃan eo. Im Jisōs ej ba, kwōj aikuj in āinwōt er. Kwōlo ke ejjab men in wōt ak rej tōmakmak. Kwōḷak jiroñ er juon men rej tōmak eok. Ña ij kōṃṃane juon bwebwenato ekōjkan eṃool. Ikar dikḷọk, ikar joñan ṇe bōlen 7 ke ejjab 6 aō iiō. Im ikar ukkure ippān ḷadik ro rerūtto ṃōko ij pād ie. Im kwōlo ke kōmwōj ar jiṃor alwōje pija ṇe me kwōlo ke pija in Superman. Lale an ketok, ketak, ketok, ketak. Im ikar āinwōt itōn āinwōt Superman eo ear lukot juon tọọl. Im ikar tallōñe aibōj eo, aṃṃan eo. Im kain ṇe kilen itōn keḷọk ekwe bar ettōr. Ettōr likḷọk ekwe ettōr arḷọk. Wāween eo bar itōn kilen keḷọk. Etallōñ juon ear ḷadik ro rerūtto im ba, kwōlo ke ñe kwōnaaj keḷọk, kwōnaaj keḷọk im āinwōt Superman. Ej ba, unin aṃ naaj keḷọk im āinwōt Superman, ekwe kōnke eṃōj aṃ lukot tọọr ṇe. Tọọr ṇe enaaj kōṃṃan mejān aṃ. Ña itōmake āinwōt juon ajri jidikdik. Keḷọk im bum. Aō hospital. Okay. Itōmake āinwōt juon ajri jidikdik. Amen. Ejjab men in wōt ak kwōlo ke ajri ro ke eḷap aer lōke jemāer im jineer. Ewōr juon jatū ḷadik. Aolep iien ej uwe uncle eo aō. Ej uwe im eloon armej ej ba, "Shh." Ñe ejjab ekattoon loon. Kwōlo ke ḷōmṇak an baba Superman. Eḷap an lōke. Kwōnañin ke lelo ajri rot in? Ri kilen kọtantan kileer ak jejeḷā ke ajri jidikdik. Kwōn ba ebajjeet, rej lōke ṃaṃa im baba. Im Jisōs ej ba, koṃwin āinwōt er. Joñan aer lōke. Ejjeḷọk kajjitōkḷọk wōt ñan jidik ke eḷap aer lōke. Im koṃwin mour āinwōt er. Eñin armej eo eḷaptata. Amen. Jej katak ippān doon ilo jọteen in rainin ke Anij ear letok er, aorōk in ajri ro nejid, rej aorōk, raorōk bwe kōnke men in letok jān Anij. Kein karuo, rej āinwōt jet waanjoñak ñan er, jete rej katak jān ajri ro nejier? Ijaje baj kwe ak ajri ro nejimro im ajri ro ijo kōmij lukkuun ḷap am katak jān er. Elōñ iien jej kōjekdọọn er. Ak eḷap ad katak jān er. Āinwōt men in mour jiddik kaṇe me jabōn kōnnaan ej kōnono kaki. Kinel eo me ej kōpopo kijen ilo iien nāān. Ej etam kakijen ilo aolepen iien ñan kwōnaaj ḷak lo ḷoñ kaṇe ak kinel kaṇe erro jej jerbal aer ṇe. Etam kakijen tok im kanneḷọk warehouse in ṃōñā ko kijeer ibuḷōn bwidej. Kanneḷọk, kanneḷọk, kanneḷọk. Ijekein ejjeḷọk ṃōḷo ie. Ak kwōlo ke ijokan reḷḷap jej bwilōñ im ba, a, ta ḷe rekar pād ia ilo iien ṃōḷo eo? Kwōlo ke rekar pād ia, rekar pād ilo roñ ko rekar kōpooji. Etke remaroñ in survive? Ekwe kōnke rekar kanniḷọk roñ ko im kōpopo kijeer ñan iien ṃōḷo. Eḷak itok ṃōḷo, repojak ñan ṃōḷo. Jet kein men jiddik jej kalimjeki āinwōt aō ba. Jet iien jej kalimjeki im kōjekdọọni bwe kōnke jej lo ilo kōlla ko im dāpin ni ko im dāpin bōkbōk ko im ijoko rettoon im jej jab ḷōmṇak kaki. Ak bar juon alen, ewōr an Anij plan ñan aolep men, include ajri rein nejid. Jete rej lukkuun ṃōṇōṇō kōn ajri ro nejier, remaroñ ba amen? Āinwōt edik ami pen ṃōṇōṇō kōmij jab baj. Jete rej ṃōṇōṇō? Amen. Jete rej ṃōṇōṇō? Ekwe bajjek, kaṃṃoolol Irooj. Lale kwaar mijak kwaḷọk aṃ ṃōṇōṇō. Ej juon men eṃṃan. E? Kein kajilu, aorōk in ajri ro nejid. Kwōlo ke joñan an aorōk ajri ro nejid, Anij ejjab kōṇaan bwe jen pād bajjek kake er. Ekōṇaan bwe jen katakin er, jen kipel er. Jet iien ke jej lukkuun kaorōk ajri ro nejid im ba, jej jab deñḷọk er bwe kōnke jej ba, ij lukkuun kaorōk. Eṃṃan bwe kwōj kaorōk. Ak kwōlo ke kaorōk ke eoktak jān yokwe. Kwōn ba bajjek ñe kwōj yokwe kwōnaaj kauweiki. Amen. Kwōnaaj eṃṃakūt im kauweiki. Bam, bam. Kwōjeḷā ke enana. Jet iien jej kalimjeke, o, eoktak kauwe, bum, erup. Jekōtḷọk wōt. Ak ewōr iien jej aikuj bwe jen kauweiki er. Ilo yokwe armej ro an Anij, iban peek eok kōn wāween aṃ karūttoḷọk ajri eo nejiṃ. Ak eñin ta eo naan in Irooj ej ba. Kōjeañ lale ippān doon ilo bok in Jabōn Kōnnaan, 22 jebta. 22 jebta in bok in Jabōn Kōnnaan. Im kōjeañ lale ippān doon ilo 6 eoon ej ba, kwōn kipel juon ajri ilo iaḷ eo an, ilo iaḷ eo en etal ie, im ñe erūtto, ejāmin ilọk jāne. Juon ṇe jabōn kōnnaan ñan kōj wōj. Jeḷak katakin er reban meḷọkḷọk iaḷ in. Kwōlo ke jet iien rej etal im etal jebwābwe. Ak ejjeḷọk aō pedeḷọk wōt an jidik ke renaaj bar jepḷaaktok. Ebajjeet, eṃōj aṃ kipel er, eṃōj aṃ katakin er. Eṃōj an eddek juon okōt ilo būrueir. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Ejja ri jeje jabōn kōnnaan in wōt, 13 jebta, jouj im lale ippa ilo 13 jebta. Im kōjeañ naaj lale ilo 24 eoon. Ej ba, eo ej dāpij wōt aḷaḷ in, eo, aḷaḷ men ṇe. E? Ikik. Lale kwaar dekdeñ kōn aḷaḷ bwe renaaj kalbuuj eok. Ak ta eo Baibōḷ ej ba, eo ej dāpij wōt aḷaḷ in kaje, ej dike nejin. Ikkik. Kwōḷak jab kaje, kwōjab kipel, ej ba ej dike nejin. Ebajjeet, ejjab yokwe kōnke ejjab kajiṃwe, ejjab katakin ilo ṃool kab ilo jejjet. Ta ṇe ej ba ijeṇe? Eo ej dāpij wōt aḷaḷ in kaje, ej dike nejin. Ak eo ej yokwe e, enaaj kajeik e ilo iien ekkar. Amen. Āinwōt aō ba, ewōr jet iien ko jej aikuj bwe jen eṃṃakūt, bwe jen kipel er im jen katakin er. Āinwōt eñin kōṇaan eo an Anij. Ijellọkin bwe jen katakin er ilo mour, katakin er naan in Anij. Kwōj pād wōt ke ippa? Ekwe, lale kwōj jako kwō ba amen. Ṃool ke kwōj pād wōt ke? Kaṃṃoolol Irooj. Ri jeje bok in Epesōs ej je naan kein ilo 6 jebta, jouj im lale ippa. Āinwōt juon eoon eo me ajri rein nejid relukkuun ḷap aer meḷeḷe kake, ak kaṃṃoolol Anij. Epesōs 1 jebta, kōjeañ naaj lale ilo Joḷọk bōd, Epesōs 6. Juon loḷọk ñan, kōjeañ naaj bōk wōt eoon kaṇe emān. Ej ba, ajri raṇ koṃwin pokake jememi im jinemi ilo Irooj bwe men in ejiṃwe. Kajjitōk eo in, ewi wāween bwe ren jeḷā pokake? Ej bōk wōt kwe kab ña ke? Ṃool ke? Ej bōk wōt kwe kab ña bwe kōjro en kipel er im katakin er bwe ren pokake. Ilo jiṃwe kab ilo jejjet, im ta eo ri jeje jabōn kōnnaan ej ba, ilo iien eo ejejjet. Kwōlo ke bwe elukkuun tarjen joñan bam bam. En jeḷā ke enana. Toon wōt aṃ kallọklọke, juon iien juon raan enaaj oktak im juṃae eok. Joḷọk aō bōd, armej ro an Anij. Ṃool in ej itok jān naan ko an Anij. Ak lukkuun ṃool eo in kar jab joḷọk aō bōd. Kwōn ba ebajeet, rej itok jān naan eo. Ejjab aō. Kwōlo ke joñan aorōk ajri rein? Inaaj bōjrak wōt ilo eoon ṇe jinoin tata bwe ebwe adeañ kalimjeke. Koṃeañ naaj jepḷaak im lale eoon kaṇe jilu tokālik. Ak ikōṇaan bwe kōjeañ en lale ta ṇe ri kanaan Aiseia ej ba ilo 54 jebta in bok in ri kanaan Aiseia. Jouj im lale ippa. Im kōjeañ naaj lale ippān doon ilo 13 eoon, ej kwaḷọk naan kein ej ba, im naaj katakin ro nejim otemjej kōn Jeova, im aenōṃṃan an ro nejim enaaj ḷap. Kwōlo ke juon armej eo eṃōj kipele, eṃōj katakini, kwōban problem. Eban ḷap aṃ problem kake. Aet enaaj wōr jet iien kwōnaaj aikuj im bar kipele. Ak eban ḷap aṃ problem kake kōnke ededeḷọk aṃ train im katakini. Amen. Ej baj ṃōṃan ke? Āinwōt jet raṇ rej, ej baj ṃōṃan ke? Ej. Kōrrātok ṃōk ak naan ej itok jān naan in Irooj. Iban itōn idedikate ta in naan in ej ba. Im kaṃṃoolol Anij ilo jota in ilo rainin. Kwōlo ke, jekōṇaan aorōk bwe jen kipel er im katakin er. Eo, ej bar āinwōt waḷọk ilo bok in kien kein. Ilo an kar Irooj kōnono ñan Moses bwe en katakin armej ro. Bwe armej ro ren barāinwōt katakin ro nejier. Im wāween dein kōj ṃaṃa im baba, būbū im jiṃṃa, jej katakin ro nejid. Ren katakin ro nejier im ro nejien nejier, jibwier jibwier. Im wāween dein likḷọk. Ilo bok in Duteronomi 6, 4 ḷọk ñan 7 eoon ej ba, kwōn eọroñ, O Israel, Jeova ad Anij āinwōt Jeova, im e wōt Jeova, joḷọk bōd, Jeova ad Anij e wōt Jeova, im kwōn iọkwe Jeova aṃ Anij kōn aolepen būruōṃ, kōn aolepen aṃ kajoor. Im naan kein ij jiroñ koṃ rainin, ren ilo būruōmi, im kwōn kanooj katakin ro nejim kaki. Eoḷe, ñe ej bar juon alen. Katakin ro nejim kaki. Im kwōn kōnono kaki ñe kwōj jijet ilo ṃweiuṃ, im ñe kwōj etetal ilo iaḷ, im ñe kwōj babu, im ñe kwōj jerkak, im kwōn lukwōje juon kakōḷḷe ioon peiṃ, im ren pād ikōtaan mejaṃ. Āinwōt juon men eo kwōj kalimjeke im kwōj prioritize ilo mour eo aṃ. Im joñan aṃ prioritize, kwōj jab meḷọkḷọk bwe kwōn kipel er, kwōn katakin er. Elōñ ke jet iien jej lack ilo men in? Elōñ ke jet iien jej meḷọkḷọk men kein? Elōñ ke jet iien jej ṃakoko? Ekwe bōn ke kōnke jej lo ḷadik eṇ nejid itōn juṃae kōj kiiō, jej jino kāliktak im jerkak. Jerkak im kipele, katakini. Kōnke marok in epād ippaṃ. Amen. Jikin katok an juon ajri ṃoktata ej ilo kapijuknen. Ejjab ilo eklejia. Ej ippān jinen im jemān. Im āinwōt aō kar ba ṃoktaḷọk, ewōr ijo kuṇaaṃ ilo jekjek wa in. Ebōd aṃ jekjek, ebōd an ettōr wa eo. Jen ṃōk leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs ṃōk. Bwe eo ta Baibōḷ ej lukkuun jiroñ kōj, eḷaññe jenaaj lukkuun bōk ijo kuṇaad im katakin kab kipel ajri ro nejid, Kwōlo ta Baibōḷ ej ba? Leḷọk ṃōk ippa ñan lōta ṇe an Jon kein kajilu. Ilo 3 Jon. Jouj im kijenmej wōt jidik. Ilo 3 Jon 1 kab 4 eoon. Ta ṇe ej ba? Ejjeḷọk lañlōñ ippa eḷap jān in, bwe in roñ kōn an ro nejū etetal ilo ṃool. Ilo bar juon wāween ba, Anij ej ṃōṇōṇō. Anij ej ṃōṇōṇō im lañlōñ eḷaññe jej kipel ajri ro nejid im katakin bwe ren etetal ilo jiṃwe im ilo ṃool, ilo mour in im eḷaptata ilo mour in Jetōb. Amen. Eo joñan an Anij ṃōṇōṇō. Kwōlo ke ejjeḷọk kipel im katakin, ij bar kōjerbal naan ṇe, jelukkuun aenōṃṃan. Kwōnañin ke lo ajri rot raṇ me relukkuun pokake jineer im jemāer? Jineer im jemāer rejjab inepataḷọk wōt ñan jidik. Joñan ewōr aer kōjatdikdik ippāer ak ioer. Bwe kōnke rejeḷā. Rejeḷā ke renaaj roor wōt naan in kipel kab naan in katak ko. Im ta eo ri jeje, bok in jabōn kōnnaan in ej ba? Jen ṃōk lale ippān doon ilo Jabōn Kōnnaan 29. Ilo 29 jebta in bok in Jabōn Kōnnaan. Jouj im leḷọk ippaḷọk eḷaññe ewōr juon Baibōḷ ippaṃ. Eḷaññe ejjeḷọk, jouj im roñjake ijoko ej pād ie. 17 eoon ej ba, kwōn kauwe nejiṃ im enaaj lewōj kakkije. Jet iien jej ruj im etal ñan ṃōn policeman bwe rej ba, ḷeo nejiṃ en lo ṃōn policeman. Etke epād ilo ṃōn policeman? Bar juon alen, ewōr ijo kuṇaad ñan ajri ro nejid. Ḷemen en pād ilo jorrāān, nimen en pād ilo jorrāān. Ebajjeet? Kwōjeḷā. Ijeḷā. Ejja ilo Jabōn Kōnnaan wōt 22, 15 eoon. Ej lokjak men in bwebwe ilo būruon juon ajri. Ak ñe aḷaḷ in kaje enaaj ubaakeḷọk ettoḷọk jāne. E? Amen. Juon ajri ej jajeḷọk jān im imaroñ in kōjerbal naan in jaje ṃanit. Ebajjeet? Ejjeḷọk katakin. Eḷak ejjeḷọk katakin, ewaḷọk kain attitude rot kein. Eḷak wōr katakin, kwōnaaj lo juon ajri eo aenōṃṃan. Kwaenōṃṃan. Ebajjeet? Ewōr katakin. Bar juon alen, naan kein rekajoor ak reṃool. Jete rej tōmak men in? Paul ej jeje ñan armej in Epesōs ilo 5 jebta. Jouj im leḷọk ippa ñan ri Epesōs. Im kōjeañ naaj lale ippān doon ilo 5 jebta. Ilo 5 jebta, 1 im 2 wōt eoon. Ej ba, innām koṃwin ri kajjioñ e Anij, āinwōt ajri jitōnbōro. Im etetal ilo yokwe, āinwōt Kraist ear yokwe koṃ. Im ear make keitake kōn kōj, men in joortak, im katok ñan Anij kōn ñaj in bwiin mālu. Koṃwin ri kajjioñ e Anij. Kwōlo ke juon eo ej ri kajjioñ e Anij, enaaj juon eo ej ri pokake Anij. Im ñe juon ej ri pokake Anij, enaaj juon eo enaaj jeḷā kipel kab katakin ajri eo. Eḷak jeḷā kipel im katakin ajri eo nejin, kwōlo ke ejjab ri kajjioñ wōt Anij, ak eoktak ajri eo nejin im bōk an waanjoñak jāne, im barāinwōt ri kajjioñ e Anij. Amen. Ewōr ijo kuṇaad, ṃaṃa im baba, būbū im jiṃṃa. Nukun kein an ajri rein im Anij ej kōjeraaṃṃan kōj kake er. Jete rej lukkuun ṃōṇōṇō ilo ālikin raelepen rainin, ak jọteen in rainin? Kwōlo ke elukkuun pen an ajri ro nejid kajjioñ e Anij, eḷaññe ejjab ijjino ippaṃ kab ippa. Amen. Ṃool ke? Ede, ede im eṃōj. Aorōk in ajri ro nejid. Kiiñ keemān. Kwōlo ke joñan ad aorōk ajri rein nejid? Jej aikuj in jeḷā wōn eo jej bōktok ñan er ak ñan e. Āinwōt ad pojak in kōṃṃane ilo iien in. Ñe kwōj iọkwe ajri eo nejiṃ ke, kwōnaaj jeḷā kaṃṃoolol Anij kake. Kwōnaaj jeḷā bōktok e ñan Anij. Jisōs make ke, rekar bōktok ñan tempel bwe ren kaṃṃoolol kake. Ilo Gospel Luk, jen ṃōk lale ippān doon. 2 jebta. Jouj im lale ippa ilo 2 jebta in Gospel Luk. Im kōjeañ lale ilo 22 eoon. 22 eoon ej kwaḷọk naan kein, ej ba, im ke ejeṃḷọk raan ko, raan in karreo, āinwōt ṃanit, jej jeḷā, kōrā ro jined ilo ṃanit eo ad, ak ṃanit eo ilo tōre kein. Ear aikuj in joḷọk jidik iien ṃokta jān an itok ñan tempel. Jouj aolep meḷeḷe. Ej ba, im ke ejeṃḷọk raan ko raan in karreo, er ekkar ñan kien Moses, rej bōkḷọk e, wōn ej kōnono kōn e, ej kōnono kōn Jisōs. Rej bōkḷọk e ñan Jerusalem bwe ren ta, bwe ren leḷọk e ñan Irooj. Āinwōt aō ba, jet rej ba, koṃij jaje bwe ta, ñe Irooj ebōk mour ṇe an. Ekwe ijaje bōlen ruo nejier rej jaje bwe bōk an. Ñe baj ña ejjab. Ijajeḷọk bwe Irooj en kōjeraaṃṃan e. Ijajeḷọk āinwōt juon men in kaṃṃoolol. Amen. Eṃṃool eo in. Ñe rekar āindein ñan Jisōs ri lọmọọr, im wōn kōj bwe jen jab āinwōt in. Kōjro me jej anōk joñak ko jenkwan neen Jisōs. Etke jej jab āindein? Etke jej jab ḷoore? A jej itok im kajjitōk doon kōn men kein. Amen. Ilo ad kōṃṃane iien in ilo joñak in ke jej jab kajjitōk. Kwōn ba ebajeet, jej bōktok jān naan in Irooj. Ejjeḷọk kajjidikdik wōt ñan jidik. Gospel Luk 2 jebta. Ikōṇaan bwe kōjeañ en kāālōt wōt ñan 25 leḷọk ñan 32 eoon. Rikaki Ryan, kwōmaroñ ke riiti? Gospel Luk 2 jebta, 25 leḷọk ñan 32 eoon. Jete eoon, 12? Gospel Luk 2 jebta, ejja 2 jebta wōt ak kāālōt ñan 25 leḷọk ñan 32. Im lo, juon armej ilo Jerusalem etan Simeon, im armej in ewānōk im eṃṃan bōlen, im ej kōttar aenōṃṃan an Israel, im Jetōb Kwōjarjar ej pād ioon. Im Jetōb Kwōjarjar ear kwaḷọk ñan e bwe ejāmin lo mej ṃokta jān an lo ri Kraist an Irooj. Im ej itok kōn Jetōb ilowaan tempeḷ. Im ke jemān im jinen rej bōktok niñniñ Jisōs bwe ren kōṃṃan kōn e ekkar ñan ṃantin kien, innām ej jepake kōn pein, im nōbar Anij im ba, Kiiō Irooj kwōn kōtḷọk eō, ri karijeraṃ ilo aenōṃṃan āinwōt aṃ naan, bwe meja raar lo aṃ lọmọọr. Eo kwaar kōppojak iṃaan mejān armej otemjej. Jiṃwe ke? Ekwe, eñṇe ej lukkuun kaalikkar. Juon ḷōḷḷap bajjek eo elukkuun kijerjer in lo Irooj. Ak ekar aikuj in kōttar. Ebajeet, ekwe kōnke en aje niñniñ Jisōs. Ālikin an aje, epojak bwe en ilọk ñan ippān ri kōṃanṃan eo. Bar juon alen, jej loe ilo aolepen eoon kein rej lukkuun kaalikkar ke Jisōs make rekar bōktok bwe ren aje ilo tempeḷ. Im lale kwaar kajjitōk in ta in jej kōṃṃane ilo jọteen in rainin. Bwe aolepen meḷeḷe kein rej itok jān naan in Irooj. Ejjeḷọk kajjitōk ḷọk wōt ñan jidik. Im bar juon alen, jeraaṃṃan ñan family in, rekar kāālōt bwe ren kaṃṃoolol ñan ajri in, nejier im jibwier im jatier im kadkad ko aerḷọk wōt. Kaṃṃoolol Anij kōn kāālōt in eṃṃan. Ñe epād ajri eo, emaroñ ke jouj im wōnṃaantak ilo jọteen in. Emaroñ ke itok ajri eo ej aje. Ña ij kajjitōk ippān jinen im jemān im nukun ko bwe ren jouj im wōnṃaantak jutak ilikin ajri in, im kōj jiṃor armej ro an Anij ñe jej maroñ in jutak ippād doon. Ilo ad itok bwe jen kaṃṃoolol kake ajri in ilo jota in ilo rainin. Ushel. Etan Ushel, Mateo, Mateo, Exodus, Lukomwea, yeah? Lukomwea, John. Ej ewi ke? Ushel. Joḷọk bōd bwe ikōṇaan pronounce e. Koṃṃool. Ushel, Mateo, Exodus, Lukomwea, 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 John. Ejjeḷọk aetok in. Kaṃṃoolol Anij. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap Jemamwōj ilañ ilo awa in. Koṃṃool kōn aṃ kōjeraaṃṃan kōm jān iien ñan iien. Im juon in men in kōjeraaṃṃan ej jenolọk ñan family in, ñan jinen im jemān im jibwin im jiṃṃaan im nukun kein jiṃor. Ilo aer itok ñan eok Irooj im kile eok āinwōt juon ri kōjeraaṃṃan. Ij jar kōn Ushel eo kwaar letok ñan kōmwōj kajjojo, eḷaptata family in. Bwe Irooj kwōn pād ippān, kwōn kōjeraaṃṃan mour in an āinwōt juon ḷadik jidikdik eo ejjab jeḷā kōn eñ im rōk, ak kōmij tōmak im lōke eok. Ilo aṃ katak ilo naan ko aṃ bwe toon wōt aṃ naaj kipele im katakin bwe en rūttoḷọk ilo naan kein aṃ im enaaj pād wōt ilo iaḷ in. Eñin wōt, kwōn pād ippān im kōttoḷọk aolep men in kōjorrāān otemjej, eḷaptata plan kab karōk an ri nana eo ṇae mour in an. Ilo etan Jisōs kwōnaaj kōṃṃan bwe en juon ḷadik eo naaj rūttoḷọk im jeḷā eok, mijak eok, im likūt eok ṃoktata ilo mour in an. Anij kwōn kwaḷọk kajjieṃ āinwōt aṃ kar kwaḷọk kajjieṃ ñan kōm kajjojo. Āindein ijaje wōj ḷadik in ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool wōt. Amen. Ekwe, Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan aolep, iban bar bōk juon iien aetok, inaaj kōjepḷaak iien in. Eṃṃan, kaṃṃoolol Irooj. Jouj im letok ṃōk juon al in kabuñ, music. Ilo ad wōj jutak wōt ippān doon ilo jota in rainin. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt, music. Letok juon al in kabuñ. Ṃokta wōt jān ad wōj jenaaj kōjepḷaak jabdewōt ilo iien in, jekōṇaan bar juon alen ajeḷọk kōj make ñan Anij im kaṃṃoolol e kōn an bar juon alen lotok kōj, kōnono ñan kōj wōj ilo jota in ilo rainin. Eḷaptata jen jiṃor kaṃṃoolol kōn ajri in. Bar juon alen jibwidwōj, nejidwōj im jatidwōj im kadkad ro aerḷọk wōt āinwōt juon men in kōjeraaṃṃan ñan kōj wōj jiṃor. Eḷaptata ñan family kein, ṃaṃa, baba, bubu, jiṃṃa im nukun kein jiṃor. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt, music, ijoko jej pād ie. Ri jeje jab ej ba men otemjej ewōr aer menono. Ejjab ba ri Kristian, ak ri kōṃṃan pepe ilo būrueir. Aolep ro ewōr aer menono ren nōbar Irooj. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt, music. Ejjeḷọk bar ijellọkin. Anij ej Irooj, bar juon alen. O, Anij ej Irooj. Anij ej Bar juon alen ippān doon, Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. Jisōs ej Irooj ippān doon, Jisōs ej Irooj. O, Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Bar juon alen, armej ro an Anij, Jisōs ej Irooj. O, Jisōs ej Irooj. O, Jisōs ej Irooj. Ilo an kōjañjañ im wōnṃaanḷọk, ibwilōñ ñe ewōr juon ekar kobatok im ekōṇaan leḷọk mour eo an ñan Jisōs. Bōlen ej kab juon alen aṃ itok ñan Anij. Ejjeḷọk oktak jān ajri eo jekar leḷọk ñan Anij. Ikōṇaan jiroñ eok ke Jisōs epojak bwe en iioon eok. Ej jiroñ kōj ilo naan ko an ke ej jutak ilikin aor ko an im kōḷḷaḷḷaḷ. Ej jutak ilo būruon im kōḷḷaḷḷaḷ. Ej bōk wōt eok bwe kwōn kōpeḷḷọk aor in būruōṃ im kadeḷọñ Jisōs ilo mour eo aṃ. Bōlen kwaar bar mour ñan Jisōs ilo tōre ko rej mootḷọk im ettōr im jilkinḷọk ilo wāween mour. Ak iọkwe an Anij eban oktak. Eban oktak ḷọk wōt ñan jidik. Im rainin ej kūr eok. Ñe ewōr juon ekar kobatok im ekōṇaan leḷọk mour eo an ñan Jisōs, kwōmaroñ ke jouj im wōnṃaantak? Iban ba kwōn kajutak peim ijo kwōj pād ie. Jouj im bōk aṃ peran ilo tōmak. Ñe kwōkōṇaan kōṃṃan oktak ilo mour eo aṃ im itok ñan Kraist, kwōmaroñ ke jouj im wōnṃaantak? Koṃṃool Irooj. O, Jisōs ej Irooj. Āliktata, ewōr ke juon ekōṇaan bōk Kraist? Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk, leḷọk mour eo an ñan Jisōs? Kwōmaroñ ke jouj im wōnṃaantak? Ej peḷḷọk wōt ijin. Ej peḷḷọk wōt ijin. Ewōr ke juon? Jisōs, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in, koṃṃool kōn armej rein aṃ, koṃṃool kōn ajri in ededeḷọk ajewōj ilukkuun peiṃ kajoor. Kōjeraaṃṃan eo aṃ en buñleplep ioom ilo jota in ilo rainin. Āindein kōmij ajewōj kōm kajjojo jān dik ñan ḷip ilo etan Kraist Jisōs. Im armej ro an Anij ren ba, amen. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Oi, iban bar bōk juon iien aetok, ij kōtḷọk ñan rikaki in Anij in. Bar juon alen, rikaki Ryan, kwōlukkuun eṃṃool kōn juon opportunity eṃṃan bwe imaroñ in bōk kuṇaō. Amen. Ilo eklejia in, ewōr juon ippān in kōn kōm. Family in, Ewōr, ejjeḷọk jibadek. Ilo kaṃṃoolol, kōjeraaṃṃan rūkaki rein. Aer kar bōktok juon naan eṃṃan jān būruon Irooj ñan kōj ro. Imaroñ kajjitōk ippāerro. Ejjeḷọk jutak ippān doon. Kajjitōk ippān doon, imaroñ kajjitōk ippān doon. Thank you.